Jangx duqv nyei fai? Jiex daaih wuov norm leiz-baaix aqv, dangx jiem-cing fin-saeng zunh taux haaix nyungc mbuox mbuo? Haaix dauh jangx duqv sung buoz? Ok, zunh taux haaix nyungc? Sung buoz liuz dau oc. Gorngv ndaangc. Ok, maiv haaix dauh, Wuonh Fongc. Jangx buatc Wuonh Fongc sung nyei. Maiv haaix dauh, maiv haaix dauh fai? Jangx duqv fai mv duqv? Jangx duqv ninh houx-dauh nyei fai? Haaix dauh jangx duqv ninh houx-dauh sung buoz? O, mbuo mv zeiz da'hoc jangx, mbuo da'hoc la'kuqv oc. La'kuqv nyei. Houx-dauh gorngv ceix hnamv jaa camv jienv faaux. Jangx duqv nyei sai ninh houx-dauh. Ceix hnamv jaa camv jienv faaux. Weic zuqc ninh mbuo maaih hnamv. Ninh mbuo nyei, ninh mbuo sieqv mv longx daaih, ninh mbuo, mbuo mv haih gorngv ninh mbuo dorh norm m'zing aqv, weic zuqc ninh mbuo maaih i norm aqv. Yietc dauh maaih i norm, yietc dauh maaih i norm, i dauh daaih maaih biei norm m'zing. Dorh daaih mangc ninh sieqv se weic hnamv, weic hnamv ninh nyei sieqv. Yietc dauh dorh i norm m'zing daaih oc, daaih mangc ninh sieqv. Maiv daan mangc ninh sieqv naaiv, yaac hnamv mbuo jiu-baang, yaac daaih caux mbuo jiu-baang zoux leiz-baaix oc, hnamv mbuo jiu-baang. Naaiv se weic hnamv. Hnangv naaic, ninh mingh liuz mv baac ninh nyei hnamv naaic corc yiem nyei. Ninh daaih haaix zanc ninh hnamv mbuo, haaix zanc ninh tov daaih yaac gorngv taux hnamv nyei jauv. Cau fiem taux mbuo jiu-baang naaic gaax yie, jiu-baang dauh dauh yiem longx nyei saah, dauh dauh baengh orn nyei saah. Naaiv se hnamv. Maiv gunv ninh mingh daaih haaix, ninh hnamv naaic jaa camv jienv faaux. Hnangv naaic ninh se dorh norm eix leiz, dorh norm houx-dauh daaih gorngv hnamv jaa camv jienv faaux. Mv zeiz gorngv ninh suiv mingh Portland liuz, ninh mv hnamv taux mbuo jiu-baang, Alaska jiu-baang aqv, mv zeiz oc. Ninh yaac hnamv. Maiv gunv ninh yaac maaih jienv baengc yiem ninh sin zaangc mv baac ninh nyei hnamv naaic maiv zaamv jienv njiec, jaa camv jienv faaux. Hnoi-hnoi gorngv mbuo maaih jiu-baang maaih haaix nyungc, ninh yaac nduov tov daaih cau fiem taux oc. Naaiv se hnamv oc. Hnamv nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc jangx duqv nyei fai? Ninh houx-dauh. Yesu nyei hnamv se yiem tin-dorngh daaih nyei hnamv. Zeiz sai ninh zunh taux hnangv nor mbuox mbuo, mbuo zuqc mangc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv naaic hlo jiex, se bun Yesu njiec baamh gen daaih dorh hnamv daaih ceix mbuo, bun mbuo duqv njoux daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo. Naaiv se hnamv laengz siev ninh ganh nyei maengc ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Naaiv hnamv oc. Ninh gorngv heuc mbuo mangc Yesu, mangc Tin-Hungh. Naaiv nyungc hnamv se yiem tin-dorngh daaih nyei hnamv, se Yesu nyei hnamv. Aengx maaih joux waac jangx duqv nyei fai? Ninh gorngv Janx-Gikc waac, agape love. Jangx duqv nyei fai? Yie jangx duqv deix mbuoqc naaic. Naaiv nyungc hnamv se, naaiv nyungc hnamv se gorngv Yesu naaic maiv gunv aac, maiv gunv meih benx haaix horngh mienh aac, haaix nzangc mienh aac, zong horngh, zaangc horngh, zong horngh, haac horngh, haac dangv nyei mienh aah, ninh yaac hnamv aac. Naaiv se agape love oc, yiem tin-dorngh daaih nyei hnamv hnangv nor hnamv nyei. Ninh mv gunv meih, meih zoux jienv zuiz, yiem hmuangx nyei zong zoux jienv zuiz fai njang zong zoux jienv zuiz fai meih benx zuiz-mienh, meih benx hemx mienh nyei mienh, mangc piex mienh nyei mienh, ninh nyei hnamv, hnamv mbuo norm dorngx aqv. Dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc aqv, ninh daaih hnamv meih zoux zuiz nyei ziangh hoc aqv, njoux meih biaux ndutv, maiv dungx zoux zuiz aqv. Maiv gunv meih maiv hnamv ninh, meih za'gengh se zioux ninh, gorngv waac ki ninh, mborqv ninh, zaaux yeiv ninh, dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax, ninh za'gengh hnamv meih. Yesu nyei hnamv naaiv, naaiv nyungc hnamv se yiem tin-dorngh daaih nyei hnamv aqv. Jiem-cing zunh taux naaiv mbuox mbuo oc, mbuo jiu-baang mienh, Giduc mienh, mbuo oix zuqc maaih nyungc hnamv. Mbuo zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh fiem-fingx, maaih hnamv ninh nyei fiem-fingx, weic zuqc nyungc fiem-fingx yiem tin-dorngh daaih. Zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv oc. Nor eix, hnamv se ceix jiez ganh dauh. Jiem-cing gorngv, hnamv nyei jauv naaic ceix jiez ganh dauh. Hnamv nyei jauv naaic hingh jiex meih nyei win-wangv aac. Dongh ninh zoux doqc meih wuov dauh wuov, ninh hemx meih fai ninh mborqv meih oc, ninh nzorng meih wuov, se gorngv meih mv gunv ninh nzorng meih ndongc haaix, ninh mborqv meih ndongc haaix, mv baac meih za'gengh hnamv, maaih norm hnoi meih hingh ninh aqv. Weic zuqc ninh buatc taux meih hnamv gorngv, ov, naaiv yie zoux doqc ninh, yie nzorng ninh ndongc haaix, yie mborqv ninh, mv baac yie zoux doqc ninh, ninh zungv hnamv yie ndongc naaiv. Maaih norm hnoi ninh suonc hnyouv daaih ninh aengx hnamv meih. Ninh gorngv hnamv ceix jienv ganh dauh dongh naaiv oc. Aengx hnamv bun ganh dauh duqv longx. M'zing nor zunh taux mbuo mbuo oc. Da'nyeic, hnamv hingh jiex maanc nyungc. Jangx duqv nyei fai? Jiem Cing gorngv, hnamv hingh jiex maanc nyungc, hnamv yaac hingh jiex zuiz. Weic Yesu maaih hnamv, weic Tin-Hungh maaih hnamv ziouc daaih bun mbuo hingh jiex zuiz, bun mbuo biaux ndutv daic nyei dongh linh. Bun mbuo hingh jiex zuiz aqv. Mbuo mv zuqc zuiz gunv mbuo, mbuo maiv zuqc zoux nouh nyei zuiz aqv. Mbuo mv zuqc benx nouh nyei zuiz aqv, weic zuqc hnamv Yesu dorh hnamv njiec baamh gen daaih weic teix mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo maiv zuqc zuiz gunv mbuo, mbuo maiv zuqc deic nyuoqc, maiv zuqc zuiz dorh jienv mbuo njiec deic nyuoqc, weic zuqc Yesu hingh jiex mi'aqv oc. Jangx duqv nyei fai? Naaiv mbuo jangx duqv gauh longx deix dien oc. Laengz zingh wuov Jiem Cing oc, wuov zunh duqv kuv fienx longx haic bun mbuo duqv hiuv oc. Tov zorqv yie tov guangc zuiz oc, weic zuqc fin-saeng yiem naaiv nyei mv baac yie zunh nyei naaic maiv hnangv fin-saeng nyei wuov zunh duqv longx, gorngv duqv longx. Tov wuov guangc zuiz bun oc. Wuov mbuo lomh nzoih daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih qiex gaux tauv, hnoi-hnoi bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Ziouv, dor-ziec Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang nzuonx daaih naaiv singx dinc daaih. Ih zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, mv baac Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv yie mbuo se benx mienh hngongx mienh, mienh hnyouv nzotv mienh, doqc liuz yie mbuo yaac zaah maiv cuotv Ging-Sou waac-nyouz, yaac maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo mouz dauh mienh nyei zuiz, yaac bun yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou. Ziouv aac, weic zuqc haih hiuv Ging-Sou nyei maaih cong-mengh se yiem Ziouv daaih. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo maaih cong-mengh nyei haih bieqc hnyouv Ging-Sou oc. Ziouv aac, tov Singx Lingh yiem yie mbuo mbu'ndongx zoux fin-saeng, aaux yie mbuo, koi nqoi yie mbuo dauh dauh hnyouv gaengh, bun yie mbuo duqv doqc liuz bun lengc jeiv nyei Ziouv aac, yie benx yietc dauh hngongx mienh, souv jienv naaiv doqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, norm coc tov Ziouv nongc yie, tov Ziouv nongc yie nzuih gorngv Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, mv dungx bun yie hnyouv weic yie ganh baamh mienh gorngv, weic zuqc yie zuiz-mienh se korv ei ganh baamh mienh gorngv nor, jouh joux cuotv daaih dorngc nzengc. Ziouv aac, tov yiem Ziouv cuotv oc, mv dungx bun yiem yie cuotv. Zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox taux. Hnamv se benx hlo jiex yiem mbuo sienx Giduc nyei mienh. Hnangv naaic, weic hnamv Tin-Hungh jiex daaih bun Yesu njiec baamh gen weic mbuo zuiz-mienh. Hnangv hnoi mbuo yaac nduov aengx daux jienv oc, daux jienv hnamv nyei jauv mingh. Mbuo sienx Yesu daaih lauh aqv. 1 hnyangx, 2 hnyangx, 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, meih se maaih mbungh mbienv nyei hnyouv, fai maaih hnyouv faanh fei lunc, fai maaih hnyouv nyei nyunc nyunc nyei hnyouv. Meih sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac se maiv gaengh sienx gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mbuo fai, fai haih guangc zuiz oc. Maiv hiuv mbuo se maaih mv deix jauv daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic, Yo^han ziouc daaih fiev jienv naaiv mbuox mbuo oc, nuqv taux bun mbuo gorngv, meih sienx Tin-Hungh daaih naaic, meih sienx gorngv Tin-Hungh hnamv meih nyei fai, yaac caux guangc zuiz nyei fai? Maaih deix mbuo maaih ziex dauh oc, mbuo sienx Giduc mienh naaiv, sienx Yesu daaih mv baac se maiv gaengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mbuo, fai Tin-Hungh naaic guangc mbuo nyei zuiz oc. Mbuo se gamh nziex nyei, daaih maaih mbungh mbienv nyei hnyouv nyei. Mbuo duqv yie sienx daaih naaic, taux yie cuotv baamh gen nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc nzengc yie naaiv, yie cuotv baamh gen ziouc mingh buangh Tin-Hungh naaic, yie se gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Gorngv taux gamh nziex Tin-Hungh naaiv joux waac taux mbuo loz-buoqc zaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc naaic mv fih hnangv oc. Mv fih hnangv. Mbuo sienx mienv nyei gamh nziex naaic ganh nyungc gamh nziex. Yiem mbuo naaiv Meigaa deic-bung mv maaih nyungc ndiangx oc, mv baac yiem mbuo Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung maaih nyei. Se gorngv haih zuqc yienh zoux ndiangx naaic, nduov hiaangx deix fai hlo deix oc, maiv hmuangx nor, mbuo jiex naaic ga'ndiev fai oc, mbuo jiex deix dorngx, mbuo haiz gamh nziex nyei, sin-biei yomh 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 deix oc, maiv oix mingh deix dorngx. Weic zuqc mbuo gamh nziex hnyouv, gamh nziex mienv naaic. Gamh nziex mienv fai nduov, Mbaengx, mbaengx naaic hlang deix hlo deix nor, mbuo taux deix dorngx fatv deix mbuo zungv haiz yie yie oc. Mv oix mingh, weic hnyouv yie yie, gamh nziex, gamh nziex mienv nyei naaic. Mbuo taux haaix norm njaangh, buatc njaangh hlo deix, wuangh wuangh fai njaangh hlo, mbuo haih gamh nziex, gamh nziex sa'gouv mienv. Njaangh nyei mienv heuc sa'gouv mienv oc. Yienh zoux ndiangx nyei mienv, yienh fiu mienv, mbaengx-zing mienv nor. Mbuo sienx mienv ziangh hoc mbuo haih gamh nziex nyei. Jiex mbiauh mbong wuov hlang deix nor, mbuo haih gamh nziex. Gamh nziex mienv daaih muoqv mbuo, gamh nziex mienv, gamh nziex janx-daic. Maiv oix buatc mienv, maiv oix buatc janx-daic. Youx mienv, youx janx-daic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ganh nyungc gamh nziex. Hnangv nor ganh nyungc gamh nziex. Gamh nziex mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh maiv daaih yiem mbuo nyei maengc, gamh nziex Tin-Hungh youx mbuo, gamh nziex Tin-Hungh maiv daaih goux mbuo, gamh nziex Tin-Hungh maiv daaih yiem nitv fatv mbuo. Gamh nziex zoux maiv horpc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh maiv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ninh gamh nziex. Gamh nziex hnangv nor haih noic duqv mingh nitv Tin-Hungh. Deix saah mv fih hnangv mbuo gamh nziex naaiv. Ih hnoi mbuo zanc gamh nziex fai? Meih sienx Tin-Hungh hnamv caux guangc zuiz nyei fai? Ih hnoi sienx Tin-Hungh daaih naaiv, Yo^han gorngv, meih mbuo Giduc mienh aah, meih mbuo sienx gorngv Tin-Hungh hnamv caux guangc zuiz nyei fai? Yie sienx Tin-Hungh daaih. Yiem naaiv mbuo nyei Ging-Sou nangv nyei, nongc yietc yiemc Ging-Sou hnangv, yie mv haih hnangv, fin-saeng wuov nongc camv yiemc Ging-Sou, yiemc Ging-Sou yiem naaiv da'yietv Yo^han 4 zaang 18 yiemc oc. Dongh mbuo sienx, mbuo ziouc se maaih wuov deix hnyouv, lunc nyei hnyouv fai faanh fei nyei hnyouv fai mbungh mbienv nyei hnyouv, maiv hiuv duqv gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih naaiv, Tin-Hungh hnamv yie nyei fai, caux yie cuotv baamh gen ziangh hoc Tin-Hungh guangc nyei zuiz nyei fai. Mbuo ziouc maiv hiuv duqv. Yie mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie gamh nziex nyei fai? Gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Nor mbuo dorh daaih mangc gaax orqc, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor. Se gorngv haaix dauh nyei maengc fai haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih, ziouc se maaih naaiv nyungc hnamv fai maaih naaiv nyungc nzauh heix nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Mv dungx faix hnyouv oc. Ih hnoi Ging-Sou daaih mbuox mbuo, Janx-Taiv waac gorngv hnangv nor gorngv, Janx-Taiv waac gorngv, พระคัมภีร์แก้ไขปัญหา bun mbuo nyei. Deix nyei orqc. Ging-Sou daaih duqv mbuox mbuo, ih hnoi, yiem naaiv da'yietv Yo^han 4 zaang 18 yiemc, yiemc Ging-Sou, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo oix hoqc hiuv, yiemc Ging-Sou hnangv, hoqc hiuv taux Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maaih hnamv nyei fai, taux Tin-Hungh guangc zuiz nyei fai mv guangc zuiz bun mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo fai mv hnamv mbuo, ih hnoi mbuo daaih hoqc taux. Yiem naaiv da'yietv Yo^han 4 zaang 18 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Dongh wuov ninh mbuo sienx daaih oc, maaih deix mienh sienx daaih fai se mbungh mbungh mienh mbienv maiv hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo fai maiv hnamv mbuo oc. Hnangv naaiv ih hnoi Yo^han mbuox taux mbuo, nuqv taux mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo oc, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Bieqc hnyouv fai? Duqv fai? Dongh mbuo sienx daaih la'gaav Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai? Ih hnoi Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Tin-Hungh hnamv dongh mbuo gamh nziex nyei jauv naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo gamh nziex haaix nyungc? Gamh nziex Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo gamh nziex taux naaic, mbuo mv zeiz gamh nziex haic Tin-Hungh daaih nitv fatv yie hnangv mbuo gamh nziex mienv, mbuo mv zeiz nyungc gamh nziex oc. Ih hnoi Ging-Sou nuqv taux mbuox taux mbuo gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, taux mueiz. Dongh mbuo gamh nziex nyei wuov, dongh mbuo sienx daaih se mv, Janx-Taiv waac gorngv mv แน่นอน nyei wuov, yie daic daaih Tin-Hungh guangc nyei zuiz fai mv guangc. Ih hnoi Yo^han mbuox taux mbuo gorngv, maiv zuqc nzauh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo gamh nziex nyei jauv naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex, cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv cuotv, se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Dongh naaiv mbuo gamh nziex Tin-Hungh dongh naaiv, gamh nziex Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo zoux maiv horpc daaih taux ziangh hoc wuov Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, mbuo gamh nziex Tin-Hungh dongh naaiv. Mbuo maiv zeiz gamh nziex haic Tin-Hungh yiem nitv mbuo hnangv gamh nziex mienv nor, mbuo mv zeiz dongh naaic nyungc gamh nziex oc. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Sienx Tin-Hungh daaih ziouc se gamh nziex nyei. Za'heix cuotv baamh gen ziangh hoc zuqc dingc zuiz. Caux yie mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie gamh nziex jienv buoz-zaux sin zinx jienv mbu'nziu mboqc mboqc nyei buangh Tin-Hungh. Dongh naaiv dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv ninh maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh nor, mbuo gamh nziex nyei jauv naaic maiv maaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc yie a'hneiv nyei oc. Se gorngv yie nyei qiex nzengc nor, ih hnoi naaiv yie a'hneiv nyei, yie maiv zuqc gamh nziex Tin-Hungh aqv. Yie a'hneiv nyei duqv caux Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Da'yietv norm a'leiz, meih corc sienx setv mueiz zuqc dingc zuiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, taux mbuo nyei ziangh maengc nzengc, mbuo setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo corc zuqc dingc zuiz nyei fai? Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Da'yietv joux waac yiem naaiv da'4 zaang 18 yiemc, da'yietv joux waac, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo aqv, mbuo maiv zuqc gamh nziex aqv. Setv mueiz mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, mbuo maiv zuqc dingc zuiz aqv. Hnangv naaic bun mbuo gunv bungx hnyouv sienx longx. Mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, weic zuqc mbuo zuqc hnyouv mv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh mi'aqv. Dingc zuiz nyei jauv naaic mv yiem mbuo nyei maengc aqv. Dingc zuiz se dingc mbuo, mbuo zuqc njiec deic nyuoqc. Gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo cuotv nzengc mbuo nyei jauv, mbuo mv maaih zuqc gamh nziex. Da'nyeic norm eix leiz, weic zuqc Tin-Hungh longc Yesu guangc meih mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic Tin-Hungh paaiv Yesu njiec taux baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax, teix nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv, zorqv mbuo nyei zuiz ndaam jienv, dongh mbuo zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz wuov norm zuiz wuov, Yesu ndaam jienv mbuo nyei nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo maiv zuqc gamh nziex Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh longc Yesu guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Dongh mbuo sienx daaih se gamh nziex zuqc dingc zuiz, zuqc njiec deic nyuoqc. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz mbuo mv zuqc njiec aqv oc. Tin-Hungh longc Yesu guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbiv, weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Ih hnoi mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc dingc zuiz. Da'nyeic joux waac oc, naaiv da'4 zaang 18 yiemc, da'nyeic joux waac Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Yo^han hnangv nor nuqv taux bun mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz aqv. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'4 zaang 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh weic haaix diuc Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz? Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz wuov hnoi mbuo haih bungx laangc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh mi'aqv. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi, mbuo bungx laangc nyei jatv jienv mingh buangh Tin-Hungh aqv. A'hneiv nyei, hnangv gauh wuov jiem-cing la'gorngv ninh mbuo dinc jauv bungx buangh Tin-Hungh aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Se gorngv dongh wuov mbuo kungx longc baengx sienx hnangv deix wuov, taux mbuo buangh Tin-Hungh dongh deix aqv zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx deix, mbuo taux ziouc buangh Tin-Hungh, mbuo a'hneiv nyei jatv jienv buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac gorngv meih naaic duqv bieqc tin-dorngh wuov dauh. Mbuo ih hnoi mbuo mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Bun cing mbuo duqv hiuv, dongh mbuo jiex daaih mbuo mv bieqc hnyouv oc, fai mbuo hnamv mv tong, fai hnamv mv mengh baeqc, fai nyei maaih wuov, maaih i nyungc hnyouv, maiv duqv, yie duqv guangc zuiz nyei fai, Tin-Hungh hnamv nyei fai mv hnamv, yie daic nyei zuiz naaic duqv Tin-Hungh dingc fai mv zuqc dingc oc. Ih hnoi mbuo bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv dingc mbuo zuiz weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. Taux siemv zuiz nyei hnoi mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh, mv sienx Giduc nyei mienh, taux kaav laai wuov hnoi, Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, mbuo norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, gueic njiec Yesu nyei nza'hmien, bun ninh siemv zuiz. Mbuo mv deix a'hneiv jatv jienv bieqc dongh wuov mv sienx wuov deix, dongh deix gamh nziex Tin-Hungh. Norm hnoi ninh mbuo zuqc dingc zuiz, mbuo mv zuqc dingc zuiz oc. Bun mbuo duqv hiuv oc, mbuo sienx Giduc nyei mienh mv deix mbuo mv zuqc dingc zuiz. Oix zuqc sienx longx, mv sienx longx, meih daaih zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Da'faam nor eix leiz, meih corc maiv hiuv Tin-Hungh hnamv meih fai? Naaic gaax mbuo corc maiv hiuv Tin-Hungh hnamv meih fai oc? Ih naaiv da'faam joux waac, ih naaiv da'yietv Yo^han da'4 zaang da'8 yiemc, da'faam joux waac, hnangv naaic haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Sienx Tin-Hungh daaih mv baac se gamh nziex maaih mbungh mbienv nyei hnyouv. Taux mbuo nzengc nyei, mbuo nyei qiex nzengc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc dingc zuiz nyei fai? Hnangv naaic dongh naaiv dauh mienh fai dongh naaiv nyungc mienh nor, ninh maiv gaengh hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh. Hnangv naaic, ih hnoi bun naaiv dauh mienh fai naaiv nyungc mienh oc, fai naaiv norm maaih naaiv norm hnamv nyei mienh aqv, ih hnoi Tin-Hungh hnamv meih oc. Tin-Hungh hnamv meih taux daauh taux mueiz, meih maiv zuqc gamh nziex taux dongh meih hnamv mv tong wuov, hnamv mv mengh baeqc wuov. Ih hnoi Ging-Sou nuqv taux bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh longc Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz oc. Hnangv naaic, yiem naaiv da'yietv Yo^han da'4 zaang 16 yiemc Ging-Sou yaac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, porv mengh bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv gauh longx diqv dien. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mbuo. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo weic zuqc Tin-Hungh naaic hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh dongh wuov zoux hnamv mienh nyei gorn hnangv jiex mbuo gorngv jiex nor, maiv gunv meih dongh haaix horngh mienh, meih dongh haaix nyungc mienh, haaix dangv zaangc dangv nyei mienh, zuiz nyei mienh, zoux zuiz nyei ziangh hoc, hemx mienh mborqv mienh nimc ga'naaiv, Tin-Hungh hnamv mienh. Tin-Hungh benx hnamv mienh nyei gorn nyuonh. Da'faanh meih goiv hnyouv, haaix zanc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc nzengc meih nyei zuiz. Meih maiv zuqc gamh nziex taux meih cuotv baamh gen nyei ziangh hoc meih oix zuqc nduov dingc zuiz oc. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac gan jienv, yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo yaac wuov benx hnamv mienh nyei Tin-Hungh. Mbuo oix duqv Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh maiv guangc mbuo benx guh hanh dorn. Fai mbuo cuotv baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv guangc mbuo yiem naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv heuc fin-mienh daaih zorqv mbuo nyei lingh wuonh zoi yietc deic nyuoqc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh ziangh jienv. Hnangv naaic, mbuo yaac benx hnamv gorx-youz nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv gorx-youz nyei mienh, hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, hnamv mbuo nyei cien, hnamv mbuo nyei muoz, hnamv mbuo nyei muoz-doic oc. Hnangv naaic mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh ziangh jienv. Tin-Hungh yaac oix caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Dongh naaiv nyungc mienh aqv, Tin-Hungh oix caux mbuo juangc maengc ziangh. Tin-Hungh oix caux mbuo juangc maengc ziangh se Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Mbuo cuotv baamh gen nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Tin-dorngh nyei dorngx se benx mbuo nyei dorngx aqv. Tin-Hungh maiv guangc mbuo, mbuo se duqv mingh tin-dorngh. Setv mueiz haaix dauh hnamv mbuo? Setv mueiz ziouc haaix dauh hnamv mbuo yaac guangc mbuo nyei zuiz. Setv mueiz dongh haaix dauh hnamv mbuo yaac guangc mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh mbuo maiv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo cuotv seix daaih maiv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei waac, mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei leiz, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo benx normh hoz nyei mienh. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo maiv muangx, mbuo maiv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo cuotv seix daaih fai mbuo baamh mienh naaiv, weic zuqc zinh ndaangc mbuo ong-taaix-ngaeqv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh donv liuz ninh mbuo mv baac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo naaiv maiv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh se dongh mbuo hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Mbuo hnamv ninh mv hnamv ninh mv gunv, ninh dongh wuov hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, hnamv mienh nyei Ziouv aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh aqv. Maiv gunv meih zoux zuiz, meih dongh haaix nyungc mienh, meih ndongc haaix kiqv Tin-Hungh, meih ndongc haaix baamz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, ninh ziouc daaih paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz weic mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv naaiv Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, yaac guangc mbuo nyei zuiz nyei Ziouv oc. Yiem naaiv Maako da'3 zaang 28 yiemc oc, Yie mbuox jienv meih mbuo, baamh mienh baamz nyei yietc zungv zuiz caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Dongh mbuo baamz nyei zuiz, mbuo gorngv ki Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo maiv muangx Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh baac maaih deix loz-gorngv deix waac nyei oc. Gorngv mv sienx nyei mienh gorngv gauh camv, mbuo sienx Yesu mienh baac maaih deix loz-gorngv nyei, Oh my God, Jesus Christ. Dongh haaix nyungc mv yaauc jiex nor, Oh my God. Dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh gorngv dongh haaix nyungc mv yaauc daaih mingh beiv naaic aqv. Mbuo maaih deix sienx Yesu mienh mv baac gorngv nyei. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo zuqc dingh, maiv dungx gorngv ki Tin-Hungh, maiv dungx gorngv naaiv nyungc waac, dorh Tin-Hungh nyei haaix norm dorngx maiv yaauc jiex wuov, maiv benx jiex wuov, dorh Tin-Hungh mingh beiv naaic aqv. Weic zuqc Tin-Hungh naaic njoux mbuo, hnamv mienh nyei gorn-nyuonh aqv, hnamv mbuo dauh dauh aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo maiv horpc zuqc mingh gorngv doqc Tin-Hungh, Mbuo maiv haih zuqc dorh haaix nyungc mingh ki Tin-Hungh, gorngv haaix nyungc mingh ki Tin-Hungh oc. Mv baac dongh mbuo jiex daaih nyei jauv mbuo maiv haih mingh da'nqaang mingh jaiv. Dongh mbuo gorngv nyei waac ki Tin-Hungh baamz nyei zuiz jiex daaih, Tin-Hungh guangc nzengc. Weic zuqc Tin-Hungh se guangc zuiz nyei Ziouv. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, yaac zoux guangc zuiz nyei Ziouv. Tin-Hungh se dongh wuov hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, yaac benx guangc zuiz nyei Ziouv. Hnangv naaic, yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc da'2 joux waac caux 17 yiemc, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv Tin-Hungh, maiv gunv mbuo dongh haaix horngh mienh, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc zuiz nyei mienh, yiem hmuangx yiem njang zoux nyei zuiz nyei mienh, Tin-Hungh guangc nzengc, Tin-Hungh longc Yesu guangc nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn, mbuo maiv zuqc mietc, mbuo maiv benx zuqc mietc nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh se dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, maiv gunv mbuo hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo oc. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn mietc nzengc mbuo nyei zuiz, guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Weic naaiv aqv, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh se zoux guangc zuiz nyei Ziouv. Ih hnoi bun mbuo hiuv taux dongh wuov, mbuo sienx daaih za'gengh se maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz fai hnamv mbuo fai mv hnamv mbuo, mbuo nyei zuiz naaic duqv guangc nyei fai mv duqv guangc. Tin-Hungh yaac zoux guangc zuiz nyei Ziouv. Ih hnoi hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo zuqc deic nyuoqc. Mbuo se dongh wuov duqv mingh tin-dorngh, mbuo se dongh wuov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz oc. Mbuo nyei Ging-Sou se dangv ih hnoi se dingc mbuo naaiv oc. Ih hnoi Ging-Sou daaih bun mbuo duqv haiz liuz, nuqv taux bun mbuo zieqv duqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, dongh mbuo jiex daaih wuov, mbuo sienx jiex daaih naaic mbuo maiv gaengh hnamv maiv tong fai maiv gaengh bieqc hnyouv fai maiv gaengh mengh baeqc taux se gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mbuo fai caux guangc mbuo nyei zuiz. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz naaiv yiemc Ging-Sou, da'yietv Yo^han da'4 zaang 18 yiemc naaiv yiemc Ging-Sou nuqv taux, daaih jaiv taux mbuo hnamv maiv tong nyei jauv oc. Ih hnoi bun mbuo hnamv duqv tong, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo cuotv naaiv baamh gen ziangh hoc mbuo mv zuqc dingc zuiz. Deic nyuoqc mv paanx taux mbuo. Deic nyuoqc naaiv mv maaih mbuo nyei buonc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zuqc longc nzengc hnyouv sienx, sienx taux daauh, sienx taux laamz, sienx taux mbuo duqv buatc Tin-Hungh, sienx taux mbuo duqv mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo njien-njien youh-youh nyei caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo duqv njien-njien youh-youh duqv bieqc tin-dorngh oc. Mbuo zungv souv jiez sin oc. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo dor ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz, Ziouv aac, tov naaiv deix Ging-Sou zuangx yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hnyouv yaac wuov haih bieqc hnyouv taux gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh yie mbuo nyei Ziouv, Ziouv se dongh hnamv yie mbuo nyei Ziouv, Ziouv se yaac dongh yie mbuo guangc yie mbuo zuiz nyei Ziouv. Dor ziec Ziouv bun yie mbuo duqv hiuv taux Ziouv se dongh wuov hnamv mienh nyei Ziouv, Ziouv se dongh wuov hnamv dunh yunh nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo dingh njiec zoux leiz-baaix, mbatc taux yie mbuo oix jiex maengx fu-sux Ziouv, ceng Ziouv yietc nzunc. Ziouv aac, tov Ziouv yienc jienv yie mbuo jauv taux dieh norm leiz-baaix yaac bun yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv jienv muangx taux Ziouv nyei kuv fienx oc. Ziouv aac, laengz zingh ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux guon leiz-baaix. Aamen.